Report Center. Ibá DVR Rohingya zubanot Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Abdul Hái, aijja 31 tarík Ogost 2021, Mongolbar. Aijjar hóbor óilde, Arkanor mazé Bormar militeri ókkole Rohingya ókkolor uore jenosaidor zulum ókkol goijjé dé híyanolla bóliyore duniyar kuthor mazé héndilla OIC torfóttun bisar ókkol diyé, ar híinor mazé ehón Bormar hókumote kes híyan loiyóre yián sain gorédde híinottún basibólla bóli Bormar ziín niki militeri ókkol asé hítara uggúa jenosaidor uggúa kanun bóli hoóiyoré 24 taríkka héndilla mokoror goijjé. Ar héndilla Bormar bútore honó uggúa zatir uore, honó uggúa koumor uore jenosaidor zulum ókkol gorédde óite gile zulumor zimmadar hítare héndilla moronor sáñza dá ar thiañ gunári diya foribó bóli hoóiyoré ehón ana hári loi félaiyé dé militerir torfóttun elan goijjé dé híyanoré hás gorí dahá giyé. Hás gorí ziín niki Bormar bútore, Bormar Arkanor mazé ziín niki Rohingya ókkolor uore jenosaidor zulum ókkol goijjé dé híyanolla bóliyoré ICJ mazé Bormar hókumotor dá militeri ókkol hás goríyoré jenosaidor kes loiyóre héndilla kuthor mazé bisar ókkol soledde híinor mazé ar 1 tarík Februari 2021óttu loti Rohingya ókkolor uore dá ar Bormar pablik ókkolor uore Bormar militeri ókkole zulum goijjé dé híinor kesoré ICC mazé NUG hókumotor torfóttun tulí dibolla bóliyoré entezam gorédde héndilla thaimor mazé ziín niki militeri ókkol asé hítara jenosaidor héndilla kanun uggúa niyalaiyé. Ar kanun híba niyalaiyé dé kiyólla hoilé duniya thíyar torfóttun ziín niki Bormar hókumot asé hítara basibólla bóliyoré ar ziyán niki jenosaidor uggúa kanun niyalaiyé híyan Bormar kanunor mazé foóila bar héndilla kanun uggúa sain goríyoré ziín niki militeri websait asé híinor mazé leikké dé híyanoré hás gorí dahá giyé. Ar héndilla kanun híbaré ziín niki militeri ókkol asé ar militeri loi taalukat gorédde ar militerire thoken gorédde zimmadar ókkol asé dé hítararé héndilla zulum ókkol héndilla bekanuni mari féladde óite gile kanun híba loiyóre militerir torfóttun héndilla pablikor zimmadar ókkoloré ekcon loi faribólla bóliyoré tarár torfóttun héndilla ekcon ókkol ar kanun ókkol bair gorédde híyanoré dahá zar. Ar ziín niki ICJ kuthor torfóttun Bormar hélaf héndilla fáisala ókkol goijjé híinoré yó Bormar mazé láina gorér ar jenosaidor zulum ókkol Bormar bútore ói no fare ar óde ítararé sáñza dede héndilla kanun Bormar bútore asé dé híyanoré duniyaré daháibolla héndilla yó alamot becá bicí dahá zar. Ar jenosaidor kanun uggúa héndilla NLD hókumot accíl dé híya yó banaibólla bóliyoré becá bicí kucíc goijjíl, kintu ziín niki militeri ókkol asé hítara inkar gorónor zoriya héndilla uggúa kanun fas gorí no fare, kintu militerir torfóttun tará zendilla hoó héndilla dé híyanolla tará luédhor torfóttun súmpiyaccá noloileyó tará nize bazé héndilla uggúa kanun zibá niki 311 Bormar bútoror aiccé ufoddé asé híba mazé ziín niki kanun asé híbaré ekkaná gorí lari diyoré jenosaidor kanun bóli hoóiyoré leikké dé híyanoré yó hás gorí dahá zar. Ar zibá niki uggúa jenosaidor kanun hóngoijjé banaiyé bóli hoóiyoré hoódde kanun híba ki hoilé ziín niki Bormar bútore ziín niki dhoóñr kraim ókkol asé, kraim héçe bútore hás goríyoré manúic ókkole hás gorí manúic uggúa honó zone mari félaiyé hítararé zindigi bór ziyól ar thiañ gunári héndilla sáñza mokoror gorí faribó bóli hoói Bormar bútoror ziín niki kraim ufoddé asé híba mazé Pouma Touya Settai zibá niki asé híba mazé jenosaid bóli hoóiyoré héndilla kanun banai híbaré arekbar lari mariyóre banaiyé dé hían daházar, hás goríyoré 311 pouma asé dé híinor mare pouma ngenga mutabek hás gorí honóggua decítta, honóggua tháiyenta, honóggua zati, honóggua héndilla dórmo ar héndilla honóggua faáthi, héndilla honóggua maincór zatiré eddók gorí yáto guñça goríyoré moncá mozin héndilla hótom gorí felon ar héndilla eddókottún aró bec fúrai felon ar híinor gaa loiyoré demak loi héndilla becá-becí duk tofoli óde héndilla zulum ókkol goródde óite gilé ehón asé dé kanun híba mare ziín néki fuain biyaibár kanun asé híba loi noóiyoré aró héndilla fuain noóibolla rukí don ar ar zati mare faraibólla héndilla bola zuri gorón ar kada zaga mare foóñsaibólla kucíc gorón héndilla zulum héndilla bola zuri gorédé híinor mare Bormár kanun mutabek jinosaid ar héndilla jinosaid gorédé híinoré sáza borabor diya zaibou buli hoóiyoré kanun híba mare leikké. Ar pouma 311 kaáñji, pouma kue kaáñji mutabek jinosaid hoóde híin Bormár bútore zeóu goi goródde óite gilé hítare héndilla mootor sáza ar thiañ yó gunári diya foribóu buli hoóiyoré kanun híba mare fas goijjé dé híanoré dahá giyé. Ar héndilla kanun uggúa banaiyé dé híbar mutabek ziín néki militari ókkol asé hítarattún duniyaré juab diyé dé hondilla, zibá néki Bormár hókumot asé hítara 1949 mare zibá néki Genocide Convention in Geneva buli hoói asé, híbaré Bormár hókumote dorhás gorónor baade 1956 mare uggúa Genocide Conventionor membor boinné dé híanolla buliyoré Bormár bútore jinosaidor uggúa kanun táa foré dé híanolla buliyoré ehón kanun híbaré añára banaiyí dé, añárattún bana foribóu dé híanolla banaiyí dé buli hoóiyoré militari torfottún hotá hoibár ejazot asé dé Zomin Thuañ hoóde hítar torfottún hoiyé dé híanoré hás goríyoré zana giyé. Aró militari torfottún hoódde añára Genocide Conventionor uggúa membor dé híanolla buliyoré jinosaidoré héfazot goríbolla, jinosaid goijjé dé ítararé sáza dibolla buliyoré añárattún zimmadari asé dé híanolla buliyoré endilla uggúa kanun banaiyé buli hoóiyoré Zomin Thuañ hoóde hítar torfottún hoiyé dé híanoré zana giyé. Ar militari torfottún jinosaidor babote uggúa kanun banaiyé dé híba mutabek héndilla sábut ódde óite gilé, andecá ódde óite gilé honóggua maincór uore manúic híballa kuçór torfottún honókkada waçe nodilé yó nize baze héndilla hókumotor zimmadar ókkolor torfottún zaiyoré dóri ar dóre dé hítararé yó honókkada aiyuk hengorí nofaríbou, zamin nodibóu, ar híte sáza fadde híinor mare yó afil goríbar honókkada rasta nái buli hoóiyoré kanun híba mare leikké dé híanoré hás goríyoré dahá giyé. Ar ziín néki Bormár tholoiye apua ókkol asé hítarar torfottún hoódde ehón militari loiyoré uldá solodde NUG baade CRPH, PDF asé dé hítara hás goríyoré militariré mari féla dé héndilla zulum ókkol goródde óite gilé héndilla militariré maijjé dé ziín néki zimmadar asé hítara jinosaid goijjé buli hoói kanun híba loiyoré sáza dibolla buliyoré tarár torfottún héndilla kanun uggúa banaiyé dé buli hoóiyoré hoiyé dé híanoré yó hás gorí dahá giyé. Ar hítara kanun híba duniyaré daháile yó duniyar torfottún ziín néki insáni hókkor kanun ókkol asé, kraim kanun ókkol asé, híin loi nomile dé híanolla duniya thíyar torfottún honókkada biccác zaibar rasta nái. Ar dhákottún ziín néki NUG asé hítara militari torfottún zulum goijjé dé kes híinoré hás gorí ziín néki 2002 Julai macór 1 taríkka lóti zedún néki Bormár militari ókkole Bormár hom abadi koum asé dé hítarar uore zulum goijjé dé zedún kraim ókkol asé híinor kélaf ICC kuçór torfottún ekcon loibolla buli hoóiyoré Julai macór 17 taríkka hás goríyoré NUG e sóbut fottor loiyoré ziín néki ICC ICC kuthor rejistrar asé, hítararé gosái diyé ar hítarar torfóttun sáik goríyoré saibóu hoiyé, kiyólla hoilé Bormá hoóde hían ICC kuthor ekkada membor noó de híanolla bóliyoré zibá néki ICC kuthor Rome Statute asé, híbar kanun zibá néki 12(3) asé, híba mutabek duniyar kanun mutabek Bormár militeri ókkolé zulúm goijjé dé híinor hélaf sáza dibólla bóliyoré héndilla sáik goríbar rasta asé né nái híinor babote sáik goríyoré héndilla elannama niyalaibóu bóli hoiyóre hoiyé dé híanoré hás gorí dahá giyé. Ar ICC kuthor torfóttun ziín néki muúntu boyan diya foribóu híinor mazé tará ekkada rasta dahái fare fán, ar ziín néki ICC kuthor torfóttu dó duniya thíyar torfóttun pressure dibóu híinoré Bormár militariye hom goríbolla kucíc gorédde híanoré hás goríyoré dahá zar. Ar héndilla kanun uggúa fas goijjé dé híba Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé 4 bosóror din híbar mazé duniyaré ekkada biccác dibólla ar jenosaid gorédde híinoré ziín néki militari ókkol asé hítara yó nogorédde ar hítara gorédde hítararé sáza dedde híanoré yó duniyaré daháibolla kucíc gorédde híano dahá zar. Ar héndilla Bormár hókumote ziín néki militari ókkol asé hítara kanun niyalaiyé dé híba mutabek héndilla jenosaidor zulúm ókkol yar age 24 tarikór age ziín néki jenosaidor zulúm goijjé hítara sáza nofaibóu. Ar kanun banaiyóre pawaror aiyónor baade héndilla jenosaid Bormár bútore gorédde óite gilé zentará zimmadar asé hítara kanun híba mutabek sáza faibóu. Ar 2007, 2012 mazé ziín néki Bormár militari ókkolé Ruáingga ókkolór uore jenosaidor zulúm ókkol goijjé, zulúm híinor hélaf Bormár ehón leiccí kanun zibá néki jenosaidor niyalaiyé híba mutabekó sáza mokoror gorí nofaribóu. Kiyólla hoilé kanun híba yar age nuaccíl dé híanolla. Ar Bormár hókumotottú yó juab dibar asé dé kanun híba mutabek añárattún ehón pawarot aiccé dé híanolla bóliyoré kanun ehón asé dé híanolla híba mutabek sola foribóu bóli hoi basi zaibólla militarir torfóttun ekkada rasta niyalaibólla kucíc gorédde híanoré yó hás goríyoré dahá zar. Ar Ruáingga ókkolóre hás gorí ziín néki Arkanot asé hítararé Cina vairasor dabai zibá néki veksin asé híbaré yó maitto nodibóu bóli hoil, ar bar honó dhíla 50,000 mari faribóu bóli hoiyóre militarir torfóttun hoór. Ar ziín néki Arkanor bútore foicáwala asé ar tabbe ókkol asé híinoré dibóu, ar ziín néki NVC kard dóijje hítararé veksin maribóu hoódde híanoré hás goríyoré dahá zar. Ar ziín néki kemor mazé asé hítara lagatar ódode honó ekkada hána finar modot nofaiyóre dukkór mazé asé dé híanoré dahá zar, kintu WFP torfóttun ya 3 macór hánaré diyé dé híanoré yó hás gorí dahá giyé. Híanolla kemor mazé, IDP kemor mazé asé dé Ruáingga ókkol becá-becí kúci óiye. Ar duniyar ziín néki héndilla mehénnot gorédde ekthibis ókkol asé hítararé becá-becí cúkuriya zanaiyé. Ar héndilla ziín néki Mok ókkol asé hítara Ruáingga ókkolóre héndilla fulicor hamor mazé, iskulor hamor mazé ar hókumotor hamor mazé loibóu bóli hoiyóre héndilla acá diyé. Ar óicoiya poingor mazé yó zaga ókkol dibolla bóli Arkan Armir torfóttun entezam gorér bóli hoiyé. Ar ehón COVID-19 or thaim de híanolla bóliyoré furafur goríyoré entezam gorí nofarér bóli hoi militariré hás goríyoré ducmon banai Arkan Armi ziín asé hítara Ruáingga ókkolé gom kuwalai duniyattún basibólla kucíc gorér. Ar bútor bútore ziín néki Arkan Armi asé hítara Ruáingga ókkolóre zulúm gorér. Ar uottún ziín néki Ruáingga ókkol asé hítarallói gom kuwaladde híanoré dahá zar. Foóila sáator mazé saádde óite gilé ziín néki Arkan Armi asé ar Mogor lidar ókkol asé hítarar torfóttun Ruáingga ókkolóre hás goríyoré iskulor mastor edde mastorni keéngoríbolla bóliyoré hókumotor torfóttun sailé yó Mogor torfóttun udda keénkuwa goijjé. Ar ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé map pointing card dibolla kucíc gorédde óite gilé hókumotor torfóttun híinoré Mok ókkolé keénkuwa goijjé. Ar Ruáingga ókkolóre arekbar ziín néki IDP kemp ókkol asé híinottún nizor góror mazé nizoré foóñsai dibolla kucíc gorédde óite gilé híinor mazé yó keénkuwa gorí hítararé tarár zagar mazé no do, tará IDP kemor mazé zindigi bór rakó buli hoiyóre Mogor torfóttun endilla hókumotoré dorhás goijjé. Ar ziín néki Ruáingga ókkolór górbari asé ar zaga zomin asé híinor mazé yó ziín néki bolazuri héndilla harí lofélaiyé ar bolazuri gór ókkol tarár zagar mazé gór ókkol gorá diyé ar ziín néki zaga zomin asé híinoré harí lonor mazé Mog ókkolé hókumotoré modot goijjé. Ar ziín niki besar ói giyé goi de Bangladecór mazé zaiyóre sahara loiyé, hítararé wafes lobolla Bormar hókumote kucíc goríleyó, kintu Mog ókkole híinoré inkar goijjé. Ar ziín niki Bormar bútore códori ókkol asé, Arkanor mazé hás goríyoré códori ókkol goríbolla buliyóre endilla fúañti milaiyóre goráibolla kucíc goródde óite gile ziín niki Mog ókkol asé, hítara hámica hítararé eddhíkka eró, ar hítararé nosaiyó, agottú tháiyen de ókkolóre soó buli hoiyóre hókumotoré pressure diyé. Ar Arkanor mazé zedún niki Rohingyar fuain ókkol asé, hítara uñsol tokkar fonnáre foríbolla buliyóre kucíc goródde óite gile fottí ekkán kolejor mazé Rohingya ókkolóre bon goríbolla tará saf goríyoré kucíc goré, ar héndilla bola duri uçí failleyó héndilla becá becí zulúm ókkol gorónor zoriya Rohingya ókkol héndilla kolej yunibásiti mazé uçí nofaré. Ar ziín niki farar óici umu ókkol asé, hítara yó dode hás goríyoré Mog 10 zon tákde óite gile Bormar hókumote hás goríyoré Mog ókkolóre óici umu luwa diyé, Rohingya ókkolóre óici umu ham ókkolor mazé loibolla héndilla zaga no. Ar ehón ziín niki Rohingya ókkol asé, hítararé óici apaingor mazé Arkan Armiye héndilla zaga dibo buli hoóde híyan hítarar hondilla moksód yián de añára hoi nofarí. Arkan Armiye zodi saát de óite gile foóila saátor mazé ziín niki Rohingya ókkolór zaga zomin hári loi felaiyé, duan ókkol hári loi felaiyé, ar zaga zomin ziín niki gór biça, ar me pundi akkuaye ziín niki, ar aza ziín niki asé, ar ziín niki dhukate ókkol ói giyé goi, hítararé ar bar zaga gorí do, ar uñsol tokkar fonná ziín niki asé, iínoré agottún goríbolla tuáñra zodi rasta kúli do de óite gile Rohingya ókkol loi mili zuliyóre táki Arkanoré ekkán cántir zaga banaibolla tuáñra Arkan Armiye kucíc goródde híyan Rohingya ókkole hás goríyoré dekíbo de yiánoré yó onorá buzí faijjó buli acá goromor. Añí DBR News or torfóttun onoráttu eddúror mazé bidai sai. Añára DBR News ore muúmikká lagatar saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Ar añárar hóbor gín ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.